kwrwima chana, dudule kwrwima chana. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didiya, didiya, thaliya cha, thaliya cha, bala cha, thaliya cha, bala cha. Lamsogo kok khorang nai tongnai joto lukurokno. Tinini kok khorangni wngwi koklam pandao nirokni bagwi tinini sanjano mwchang rwani bagwi belaino nangkukmani, tabuk twrwk twrwk bo mung khlaiwino tongo, belai teibo naithok. Saimano je chini Tripura hasteni lukurok bini tabuk kisa misa, salnwi saltham ya khe ba mas kaisa wngthai swkango bini kaisa film bo nukharmani. Abo Imang 3. Aka norok saimankha na Imang 3 go sabo tongkha, oroni actress sabo wngkha. Au, bo baino tinini koklam bo achuk laimani, tinini koklamno puilani simi paithak jora chwng, bo bomtwi khlaiwi bini Kokborok album rogo hapharo hapkha, amtwirokno silaiwani bagwi chini kok khorang wngwi koklam pandao bukhuk Tonusri Tripura no chwng lamsogo, amtai khlaini puilani simi paithak jora chwng bai kwlwng kwrwngwi tongdi. Puilani bukhukno belai belai no lamsogo chini kok khorang wngwi koklam pandao phai manjak phaimani bagwi. Hambai kok chini kok khorangno tini ano oro invite khaima bagwi, pandao manjak phaina bagwi belai no hambai ma rio puilano. Eke, oro pandao manjak phaimani bagwi bahai ma tongkha, bwkharok bahai ma tongkha sai. Bwkhale aswk bisi ano call khaima to tongthoka, to phano bwkha to aswk agini hai khe nervous to wngliya to, to phano khe. Hinkhe bukhuk tabuk bwskang kisa 1 mas, 2 mas swkang nini film rok nukharmani. Amo rok nukharmani pore nini bwkhao bahai ma tongkha? First o film ni, o film ni bagwi project sai khna rwsu no. Film ni bagwi project sok paikha, da Mrinal call khai sahoro. Hinkhe bo call khai sama pore o project no naikha, but ang i hinwi gosi phano ani parents rokni bagwi permission to nana nang bwla. Hinkhe borok ani ama somai contact khai kok salaikha, permission rijakha, om pore khaiwi film release wngwi nai o film to. Puila khe phano ma khaio, ang bo aswk kaham khe no ringya kho, film bwtwi khe khai, saimanya. To phano ang try khaio je lukurokno borok naithokjagano, chajagano hwnwi. To phano abo film already no release wng thangkha. To phano belai kaham no ma tangkho film khaimani bagwi Imang 3. Hinkhe bwkha rogo, agi rogo bo do wansuk, nwng album khaite, khaite, khaite film rogo bo bahorwi thangano amta hai rok. Puila khe ang aswk, mane, aswk khai manai film rogo wngano hwnwi saimaya ta, mane, aswk om pore ang album rok khai om pore film rogo chance manwano hwnwi saimaya ta, hinkhe borok ano chajakha, album khaite khaite chajakha ba borok ano nahano hwnkha. Hinkhe puila rogo khe kunu wansukmung rok kwrwi de amta hai khe sogano hwnwi? Wansukmung rok khe kwrwi ang film rogo phaimano hwnwi. Hinkhe wansukmung kwrwi phano manwi paikha hinkhe amo belai ni kha tongthok kha hai se bwle. Hinkhe bukhukno tei kaisa kok swngna muchugo je, puila album bomono khaiwi Kokborok album ni hapharo nwng hapkha? Ang puila o album khaimani wngkha O Ani Bwkha. O Ani Bwkha hamani o gan ta. Hinkhe obo ni puila, obo 2019 no no khaio ang, 2019 no. 18 no no khaio start, but 19 no release khaijago ta. Hinkhe tabuk haino hai Imang 3 ni bwkhak se ma thanglai phisu ano aswk kaham film rok release wngmani pore kisa masa nwngbo bwskango phaikha hinkhe ba chwngbo lukurokno sawa muchuk bwle bomtwi khlaiwi abo khlaijakha. Hinkhe bukhukno swngna muchugo je obo film khaithanigo bwswk rok jora rok nangkha? O film bo khainani emne to jora nangkha, ani bo aswk oro scene se 17 rok wngna ani oroni shot ta. Hinkhe kaisa ni kaisa time rilai maya, tamni hinkhe oro film bo khainai rok joto job mang khai paio ta. Hinkhe abagwi hinkhe ang bo pori se tongkho, hinkhe ang bo time nanani hinkhe bo Saturday, Sunday rogo se shoot khai mano. Hinkhe tai je job khainai rok bo, borok bo time rimaya je khaina phuru simi se khai mano. Abono ta. Hinkhe time manyani bisingtwi phano hinkhe bwswk year rok de nangkha, ya khe ba bwswk month rok de nangkha? Aswk le nangglak, one rok wngnai, one. 1 year rok wngkha. 1 year rok. 1 year ni yagulo no abo wngwi thangkha. Hinkhe tabuk bukhukno haino hai ang je rwchapmung khwnathokjakmani kaisa nwng phaikha ba bono saino ma khwna rwsnai nwng. O Nokhayung hwnwi tabuk chini takhuk Alex Bampu bai khlai laijakmani aboni bising kisa sai khwna rwdi. Abo boro jaga rogo khlai laikha nirok? Nokhayung ni video chwng shoot khaima khe Sikkim bo thang khaio. Hwnkhe Sikkim bo bo chwng kaisa borop phaising Ladakh de hino, oyang phaising jaga phaising thangwi shoot khaina naimani chwng oro chance manliya ta. Tamoni khe watwi rok bo phaio. Hwnkhe bridge rok bo tam jani problem rok wngo hinwi saiwi thang manliya oyang. Shillong oro jaga Sikkim jaga no pairi phaikha je oro jaga kaham. O je joto jaga no thang khe oro jaga no kaham. Sikkim hwnkhe. Hinkhe abo to chini Tripura hasteo bo khaijakliya, phatar hasteo khaijak hai. Hinkhe o khaithani rogo le kunu jwngjal rok photo phaikha? Jwngjal wngmani ba tam watwi phaio. Watwi phaio. Watwi ni bagwi. Album bo watwi nukjagwi no tongo. Watwi. Hinkhe kwchang sukha chwng je shoot khai phro watwi phai se watwi manjagwi se chwng shoot ma khaio je oro nokhayungo yellow dress kanjakmano je oro kwchang sukha. Je watwi phai phan shoot ma khaio, watwi kisa kisa sijak si tongo. Sijagwi no tongo, aro jaga watwi phaijakma rok. Hinkhe abo khaithani rogo bwswk hor bwswk rok nangkha ya khe ba horsa rogo de pai thangkha, amtwi hai. Horsa rok bai paiya, iko 4 din nangkha, 4 din taisa nangkha, 5 din. Chwng oro time ongkhorna naikha se watwi phaio. Hinkhe abagwi cancel ma khai ta, weather hamya. Bono. Hinkhe belai jwngjalni bisingo se abo paimani kwlai khana. Hinkhe tophano kaham no wngkha, hinkhe lukurokno bo o rwchapmungno ang lukurokni bwskango nini bai tak bukhuk bai khalaijak. Bini watwini bisingo phano bo yellow dress chumui mwsamani aborokno lukurokni bwskango phunuknani muchugo, hinkhe lukurok norok bo muchugwino tongna naiwani bukhuk bai khaijak, bukhuk Tanushree Tripura bai khaijak, kisi rok khlai watwini bising jwngjalni bisingo phano bo chini bagwi lukurokni bagwi khlaikha, aborokno norok naiwi naidi kisa. Belai no khwnathothok nokhayung hwnwi bukhuk bai khwlaijak, belai no naithothok khwnathothok khwlaigwi phatar haste rogo ba tamo naithokma de kwlai kukha teibo nwng bai mwchangwi no teibo o album teibo mwchangwi thangkha lukurokni bagwi, amtwi khe khwlaimani bagwi bukhukno belai belai no hambai. Oh, hambai. Hinkhe bukhukno swngna muchugo je nini album rokni bisingo phatar haste o chini Tripura no badrowi kaibwswk rok khwlaijakha? Phataro ang khaimani shoot le o kaisa no puila. O kaisa no na. Hinkhe abo tei rok hinkhe Tripura o mangno? Tripura o mangno. Hinkhe tabuk je sana thangkha hinkhe obo le bo number o kwlaikha? Obo ani mote khe obo third se wngnai obo. Third na. Hinkhe first o to nwng saka puila o, second o khe tamo? Second o khe ani eko tak tam hwnai. Satyajit bai khaimani, Satyajit bai kaisa oko Puila Hamjakma. Puila Hamjakma. Hao. Ei, Puila Hamjakma sana thangkha khe aro jaga o kwbangma no je sanani kok tongo. Abo belai no wanama swngsa de hwnai, tamo khariyokma swngsa de hwnai. Abo khaithani bo bomtwi rok ma thangkha. Puila Hamjakma se nono simi de hinkhamo. Abo ma de manlai liya de wng thangkha. Hinkhe abo story bomtwi khe khlai ya khe ba nirokni sago gwdalmani bangwi de amtwi khe khlai laikha. Chini sago ya mane onek borok rok tongo, mane agin simi no hamjak laimani. Hinkhe je borok rok tongo hamjak laimani, hinkhe borok bwrwi je sori chaya wngkha, obono sarak ya chwla no. Tamni khe bwrwi already thwina se nai tongkha, hinkhe chwla no sawi bo bwkha bai drop ya de ba. Tai hospital o thangwi hamri bo manliya. Hinkhe abagwi o story no twiwi chwng ko obo video khalai kha ta Puila Hamjakma. Story swinai khe sabo wngkha? Story swinai khe Bai Parmita. Oh, belai no naithothok khlaiwi Bai Parmita bai swijago, belai boni na naithogo, ang khe naithokjak sugo bini rwchapmung bo khwnathogo, amtwi story swima rokbo belai no nangkukmani khlaiwi swio. Hinkhe aro jaga o kwbangma no je sanani tongo tangwi bwkha baijagani no kiriwi simi no salai liya. Salai liya. Hinkhe nono manya wngwi aro je takhuk Satyajit tongmani, bo nono manya wngwi bwkha sajakma khe abo khe kunu liya. Abo khe kunu liya. Ang bwrwi se thwi thangkha hinkhe tai bo bwkha bo sarok liya. Sawi phan tam khaina bwrwi se thwi phaikha hinkhe ba. Aro jaga o je chwng nugwi mankha chop chajak khlaiwi. Kaibwswk chop chalai khana norok? Chwng chop chama le ang koita chakhamo. Abo tek nate nate 10 khan rok le chai paiya na bile. Chakha, chakha. 10 khan no chakha, 10 ta le chaya kho hai phano. Tei bo de bisi chai tong, sabo sai man. Tini bwskango kom chao hwnwi rok sai tong. Ato ya ang manwi chana hwn phano, mane manwi kisa chama khe, to phano ordek khibijago. Ang manwi rok chakhe ta. Ordek chao, ordek khibi. Ordek khibi. Ordek le saboni bata ba? Ordek khe Kisa chajakliya hwnkhe obono se tei waisa nije ringya hwnkhe tei waisa tek nao hwnkhe ba. Obono chai miya to tei chao hwnkhe obono to extra khibijakma hai kheno kwlai kha bwle. Eke film o simi de nwng ordek chao, ordek chaya ya khe ba, film ya o tabuk je phatar rogo nwng kwtwi chamani amtwai rogo khe haino de chai pai jotono de. Same nogo bo tongmani bo same ta, ang nogo bo manwi chana muchuk hwnwi kaisa, ang kaisa kok sason doi chana muchuk sukha do. Hwnkhe doi chana muchugwi nai ani bai song bai, borok bai thangwi nai doi chanani hinwi paikha. Paima o doi no thokya borok kisa chai naikha ta ang cha chaya kho. Kisa thokya hinwi khwnama se cha chali ang o doi no. Koi din cha phano eko ek din, dui din, tin din pore se chao ang fridge o no tono obo doi. To phano nosto tongya fridge o se tono hwnkhe ba. Aphuru chao tin din pore se chao ang. Hwnkhe amo borok thokya hin samani pore o tin din pore le thogwi de pai phinai tongma. Same no thokya no, tokhon kisa chawi nai odek ma khibikha je nakha no do. Mane thokya no na hwnwi tokhon chana muchuk hwnwi nakha bati o no. Tokhon pura chapai maliya odek ma khibikha ta. Mane ki ang ko buini khugo thokya hwnwi khwnala hai khe nije phano thokjakya hai wngthok wngthok ma tongjagwi chana muchukya ta. Chana muchukya. Ang khe bui thokya hin sakhe bwswk thokya hwnwi chai nainai muchugo. Eke tao bukhuno swngna muchugo je, doi to nwng thokjakliya. Phiya chana muchugwi no nwng kwcharmani. Chana muchugwi no ang se nije thangwi paimani o doi no. Eke tamo rok thokjakgo je chamungni bisingo nini thani? Ang chamungni bisingo thokjakmani ta emne fruits rok no thokjago, angur rok thokjago ta. Angur thokjago, hwnkhe tai age hinkhe ang eko misti rok thokjakmani ta, misti chamaliya, tamo hinkhe kwtwi belai, kwtwi ni bagwi chaimaliya. Abagwi ang fruits rok no chao, waisa waisa angur chao, angur kosom. Aswkno. Mui rok khe tamo rok thokjak? Ang ani mui thokjakmani wngkha chakhwi mui, chakhwi mui to jotoni favorite bwle chini chamung si obo hwnkhe. Eko chakhwi mui, hinkhe khangrai. Khangrai to thokjak suka, ang sikamo thokjak suka kamo. Hinkhe chakhwi hinkhe tamo chakhwi rok, joto chakhwi? Joto chakhwi phano laiphang chakhwi, eko muya chakhwi. Wakhan chakhwi rok le thokjak. Wakhan chakhwi, mix ta ariwi. Mane ki kothok rok khe teibo thogo hinma kok da. Hinkhe haino songjak rok khe thokjak de sa? Haino songjak rok khe aswk chao do mangso cha phano, mui rok mangso chajak phano, mui rok aswk mangso songjak khe chamaliya. Eko moso teng rok khaijak khe thogo ta. Moso, wok moso. Wok moso. Wok moso rok hwnka khe tamo masa no rwno kuliya o rwui rwma kaya ne. Kirima songsa. Wakhan moso deng. Ta na wakhan moso deng. Eke tabuk haino hai bukhukno swngna muchungo. Tabuk tangse puila hamjakma hinwi chwng salaiwi tongkha. Puila hamjakma. Abono no belai khariyokma swngsa, abono no lukurokni bwskango haino hai tobwi phailai siwano nwng oro chop kaibwswk chakha rok, borok bo naiwi naiwi site. Lukurok bukhuk Tonusri bai khaijak bo chop kaibwswk chakha o puila hamjakma go takhukni oro thangwi chop rok chaigwi mani abo norok bo naigwi ni naibai sidi bo bwswk dorok khe chakha. Belai no naithothok, takhuk bukhuk jotono Tripura hasteni lukurok nugwi mankha na chini bukhuk bomtwi khlai chop rok chakha. Thokjak, thokjak kha de tila aro jagani chop, bo bazaroni rok nahar lai kha na. Abole ang saimaliya, abo chini producer rok se saima sinai. Aro de swnam laiya khe bo bazarni no tubui phai, bazar no tubui phai na. Abo no belai thok thok khe chakha, naithothok si teibo chop bo kolok khlaiwi. Eke bukhukno swngna muchungo, tabuk swk jora tei nwng album rok khlaiwi phaimani kaibwswk rok kakha? Ang album khaimale 10 ni opore wngkha saimaliya, ang bo pogwi se thangkha, khaite khaite haya de ba. Count khaijikha ta, 10 ni upor hai khe ma tongo ta. Hinkhe film to kaisa khona? Film to kaisa se kwani. Hinkhe thinang rogo khaiphinai rok hinwi uansugwi de tong? Thinango eko kaham project mankhe khaiwano, even ang tak phano pori no tongkho, hinkhe kisa pora rokno bo time ma rio. Ani exam bo sampai tongo, hinkhe exam no paikha. Miya o eko miya ni swkang pai thangkha, tophan tai bwskango exam bo tongkho bwla. Bono bukhukno swngna muchungo je tabuk nwng bo semester rok khe bo college o pori tong? Ang ICFAI o por tongo, paramedical ni twiwi, hinkhe tak ang fourth semester se. Hinkhe Oh, tei bwswk rok nangkho painani rok? Tai eko 24 o no painai. 24 aphuru to college ni painai ta, hinkhe internship chini 23 rogo no wngano, chengano internship. Bono. Ayang bo jora rwani, ayang bo jora no paya bele kol paya. Tophano muchungmani bagwi time manphru simi. Bono. Abono sao. Ayang khaite khaite phano nijeni to kaisa yathai rak rwui nana nang bele. Abono nangkukmani kok to. Hinkhe bukhukno tabuk swngna muchungo je next project rok uansukma rok toro tong ya khe ba, je khlai rwnai rok sakhe simi de khlainai. Uansukjak rok project o. Uansukmani mane kaisa tongo do sokpaijakno ano ro. Kaisa ya taibo sokpaijakno, kainwi de kaitham tophano kaham khe ang sure khaiya kho ta. Hinkhe kaisa to sure khaimano abo buphuru wngnai saimaya. Mane tophano tai kaham project rok sokpaikhe to ang accept khaimano, tophano time naiye accept khaimano ta. Bo nan bo time rwna nango. Nangkukmani se bo to. Hinkhe abo project je sokphaimani no accept khaimani le amo khe bomtwi? Abo accept khaimani kaisa abo kaham no mane olo nukano khaina phuru. Saya ta khogwi tongo. Khogwi tamo tongna nai. Mane khe abo gan khe release wng paikha? Ehe, wngya kho. Jotono khokjak kho. Kuno mane wngse wngya kho, gan rok bo paiya kho, khai tong kho ta. Oh, hinkhe amo khokjak kho. Abo bum phatima hai khe lukurokni bwskango rwui rwmano borok aphuru khe nugui manbai sinai hai ta. Norok khogwi tongmani abo chaya kwlai chwng khe nainani muchungjak khe hai naising naising ma tonglaijao. Obo haini ya mane chini simi abo producer rok se. Hinkhe chwng to just buino entertain khaina bagwi se je chwng khaidi shoot rokni bagwi chwngno najago hinkhe chwng abo to ma khaiwano. Abo lukurokni bagwi se. Belai no nangkukmani se lukurokno, lukurok bo amtahai kheno nini je amtahai no nugwi hamjagwi tongwi hamjakmung yapharwi tongo. Hinkhe thinangni bagwi le tamo uansuk phi amtahai album rokno karwi bo? Thinangni bagwi bo tai tamo ang to pori se tong kho hinkhe health ni twi se pori tong hinkhe nijeni ko job rok mano hinkhe lukurokno bo ma chubanai, help ma khainai. Nije oro jaga se step nagwi tongo hinkhe oboni bagwi hinkhe je job mano hinkhe ba job ni twi phano bui je rugi rok tongnai tongma tongnai borokno to chuba ma chubanai. Chubamungni bisingo no tei kaisa haino hai chwng nini thani o sai mankha je nwng kaisa TSF hwnwi bo kaisa tangphang. Hinkhe thinang rogo le tamo politics rogo da hapnani bagwi bwkha rok muchukjak. Aboni bagwi de TSF rok nwng kaisa khoroksa tangphang wngwi hapkha? TSF mane kaisa mane student rokni bagwi se do, student rokni bagwi je student rogo je college o tamo kuno problem wngkha, scholarship rokni bagwi problem wngkha, je jwngjalo kwlaijakmani college rokni bagwi, aboni bagwi se chwngno oro rijago, hinkhe a bagwino mane bro ano uansuk khna mane je ang bo khaima naina hwnwi, a bagwi tophano ang thinango politics rogo hamnai hinwi rokle uansukjak ya kho. Jodi si habwini ma paikha, ayang oyang ketro katara khe phano habwini ma paikha, hinkhe aphuru khe nwng bomtahai khlaiwi chini Tripura haste no naikolnai? Jodi haikhe bro ano ri rikha, hinkhe tai tamo khainai ang. Barjao kaisa kwlaiwi no paikha hinkhe. Paikha hinkhe ang lukurokni bagwi, borokni bagwi ma nainai bele je hamya som, hamya rok wngwi tongmani, je bui odek ma chaya rok bo tongo. Hinkhe je borok je para alka rogo thangwi nai, para bising bising rogo thangwi borok onek se mane kunu borokni toilet bo kwrwi, kunu phan se kwrwi. Je ani mokol bai ang thangwi hasugo thangwi ang bo nugwi kha je kunu lama na current kunu phan kwrwi borok noro. Toilet phan se kwrwi borok noro. Hinkhe borok no o kok no twi jodi ano borok ri chombwi rikha hinkhe ba ang borok no ma nainai bwla. Bon. Amtahai rok no tana kaisa chini Tripura no develop ni bisingo teibo twlangwi thangnani, ba abo no kuchugo karnani bagwi abono nangkukmani ta bwswk kona kona o tak phano si kuarni twi, twisani twi, ko hathai tolani twi yorjak amtwi rok se nungwi ma tong bai kho. Chwng aphuru hasugo ma thangkha do 2018 de 19, 19, 18 ya. 19 hai khe 20 rogo ma thangkha na chwng hasugo ta. Hinkhe o hasugo thangwi nai chwng onek duita hapung kawi se yakung, nijeni yakung bai himwi thango na gari kunu phan kwrwi oro. Aro jaga no chini borok rok bo tongwi no tong bai. Chini borok rok bo tongo. Kaisa pregnant, mane pregnant lady ta. Je agini tak to lama hamya bole, agini balmung hai khe no balwi nai tlangjak ya de ba. O ritrak rok khe rogwi. Ritrak rok riwi. Hinkhe aphuru balwi twlang mani, aphuru no puila nogo, ba, oro bolong bising hayo hapung tinta hapung, tinta hapung lai si ma thango chwng aphuru. 6ta ni simi ongkhormani oro ni simi ta, Agartala town ni simi ongkhormani oro sogwi kha. 1ta tei 2ta, 2ta hai, 3ta hai o sogwi o chwng. Hwnkhe aphuru aswk sogwi o hwnkhe oro no rest nama, aphuru hor kuthukma se pregnant lady no tuwi phaijago hwnkhe aphuru ang aswk ang pula no kok khulogwi sachimano. Ang aswk lukurokni bagwi aswk kaham mane bwtwi khe tong, tamo khe tong borok obo kunu phano saimanya. Hwnkhe aphuru ang je mokol rok bai nugwi nai mane uansukha ta, o borok bo aswk mane chwng to lama gana se tongo, borok le taise hapung laiye, hapung tinta hapung no kawi se tai kwsawi se thangna nangkho. Hwnkhe abo pregnant lady le kunu kosto rok wngjak khana bele? Kosto wngjak khana bo, tamni hwnkhe tamo wngya wngnani kaisa bo bole pregnant lady se hwnkhe. Bo kaisa nwng bwsak pain wngwi tongo, bokhok sai tongo. Nwng bwtwi khe sainai bo already bana muchuk phanse bo bai khe bana ba. Hwnkhe pore bono tlangjak khana phirok phro simi se chwng saimano chwrai bwsa bai tu phaimani balwi. Hwnkhe je aswk kosto wng khana je para o aswk current bo kwrwi. Abagwi chwng mane oro je leader rokno borokno bo sana muchugo je mane borokno bo yang para bo thangwi gari bo kwrwi kunu phanse kwrwi current thangwi borokno thangwi naina bagwi. Bono ta. Bobo khoroksa chini Tripura hasteni borok wngwi achai phaimani boni oro bo borokni para o bo sogwi wano nango je nangmani. Aboni bagwi tongle chwng kaisa vote hwnwi rwlai tonglaibo. Amtahai sep sap manani bagwi no. Abono chini Tripura hasteni je yaphao naikolnai hwnwi yago chobwi najak chini Tripura hasteni borok rokno kaisa kaisa sep rwnani bagwi yaphao tonwi najak, aborokno koina muchugo je tabuk bukhuk satwi hai khlai borok digi bo sep sap rwnano nango. Current kwrwi hinkhe motor kaisa se twi phaiya. Twi kwrwi hinkhe nwngnani bagwi twi hamya rokno nungkha khe bohok derao, sorini kwbangma hamya wngo. Tamni hinkhe o twi o chibuk phanse lai thango. Lai thango. O twi no se chwng ma nungo. Ma nungo. Hinkhe mungsa swk nana tiya hamya rok thwigwi tongkha khe aro no kwlaijak, kwlaijak. Hinkhe o kwlaijak saka wng tongkha khe jodi se tola o twi nwngnai rok tongkha hinkhe lai o kochogwi phaimani abono se nwngna nangnai. Hinkhe abo hamya. Hinkhe bini gandaro aswk twi bo kwrwi, current bo kwrwi wngwi tongkha hinkhe lai. Obviously, borokni oro gandaro doctor, hospital bo kwrwi khanai. Abono ta. Bono tabuk o thanai o dada Manik phaimani bobo amtwino sai kwlango bo. Hwnkhe tamni ang khe nugwi se aphuru ma kapkha. Kabwi tam khainai mane ang bo nije chukya bole ang tak se starting khai, mane tak se ang i ako yapri sewa ani porani twi aswk pura se nukya kho. Nwng tangni simi nugwi tongo hwnkhe ba mane ma saka ta je bwkhani kok no. Bwkhani kok. Kubui no mane naitugwi naikha hinkhe kwbangma jaga o no chini borok rok kona kona o manya si tongkho, kisa phano sep kwrwi amo rokno naikolwi nainai bagwi ang khe teibo bwkha o kobokna muchugo ta chini Tripura hasteni je yapha o chobwi najak tangphang rok borokno. Abono belai no khairokma swngsa chini Tripura haste. Nai nai khe kaham ma bising bwsa hinkhe belai no dukho wnglaijak chini borok rok. Abono ta. Hinkhe tamo salai sinai tamo. Set se wng pailai gana. Hinkhe haino hai thanglai phisibo no bukhukno bono to kaisa khoroksa album rok khaithani rogo kwrwngjak bai. Hinkhe amtwhai khaithani bisingo phano rwchapna rok khe kuno sok rwdi to. Rwchapna le ang ani aswkni khorang khwnathokya. Ang rwchap phano kisa phano ani khorang khwnathokya mano. Rwchabwi, rwchabwi akoi de naikha. Rwchabwi nai phano tam khaina ani khorang se khwnathokya, hwnkhe ang haino rwchap ta bathroom rok haino. Bathroom singer. Ala ang rwchapkha hwnkhe gandaro pun rok khajak tongkha khe yogwi se thangphio no. Aswk khorang pun khorang lai kirijagwi sabo oro wak wak wng tongkha hinwi. Ege nwngla bahai ma tongjak. Nini la hamna nwng to khana buini tongba. Rwchapbai khe khana rwi de mano tangsa se. Ang obolai phari manglak bai ano nukhe bai ano mwnwi mano. O bwrwi tam gan rwchapkha hwno kunu line bine kwrwi hinwi je singer rok tongnai rano hinwano tai lukurok bo. Ta nono lukurok hamjagwi si tongo tamo hinna to. Hamjagwi le tongo no to phano. Ang to pure singer ya belai. Try khai di ta. Try ma khai bono lo. Tabuk khe khailiya. Tabuk khaijak ya haino kisa kisa haino rwchabo ta. Haino khwna ta haino bathroom iko singer ta, bathroom singer tai tamo sa. Eke mane thinang rogo wansukmung rok to tong. Ang rwchapnai hwnwi rok. Ang kaisa ani dorok bai le salaijak rwchapna bagwi. Tokon ani khorang ta, nono nugwi ang rwchaptho, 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 ma rwchapya, ang ani dol rokno sajak, rwchapwi naidi hinwi. Tokon ani khorang se, mane, ang rwchapmani, ang rwchap khe ani khorang no ang saichung je khwnao, chirik mani hai khorang khwnao. Jemon khwnathokya khorang hai. Hinkhe abo tamo se rock singer rok mangnai ta, orchestra rok khwnai pakok pakok wi rwchapnai rok. Music bai abo to belai khwnathok se wng paio. Rockstar rok ni de. Rockstar. Hinkhe abono belai no nangmani kok salaikha bukhuk. Hinkhe tabuk chwng to, nwng to Kokborok bo simi no khlaiwi tongkho. Hinkhe jodi si thinango wngkha hwnkhe lai alka alka language rokni ya khe ba bo tahai Bollywood rokni sok phaikha hwnkhe nini aphuru tamo step tongno, tamo uansukmung phaino ya khe ba? Aphuru alkani sok phaikhe to kaisa ano ro kaisa project sok phaijak to Assam ni. Hwnkhe Assam ni sok phaimani obo exam bo wngwi tongo, hwnkhe khab khaimaya wng thangkha do, exam bo wngwi tongo hwnkhe. Aphuru baire o thangwi no khaijaknai ta, Guwahati, hai khe Shillong o khaijaknai hwnkhe. Tophano ang aphuru ani, mane aswk kaham manwi tongmani ang khas khaimaliya hwnkhe tai tamo khaina regret khai tongkha le. Exam se wngwi tongo khe nijini exam no bo khibiwi le thangmaliya bole. Hwnkhe aro jaga o khaithani le language rok Assamese rok ma de man? Assamese rok manya, hai friend, ani friends rok tongo Assam ni. Hwnkhe haino kaisa je manmani sata, kaisa kainwi haino manmani no haino swngo ta friend rok bai. Hwnkhe jodi nwng aphuru album no, album hwnwi, film no gosiwi no nakha. Hwnkhe aphuru tamo kok salainai nwng muchungmani hwnkhe? Aphuru eko borok bo haino eko music video ni bagwi se sao borok. Music video ni bagwi se na. Music video ni bagwi hwnkhe aphuru to kunu wngya aswk le wng gwlak rak kotok khe ma tongya. Tamoni khe je gan sur phaima hai khe chwng je bujiwi nai sur khaijaknai. Ang khe kha khlai film ni bagwi se phaikha na hwnwi. Film ni bagwi. Jodi se film ni bagwi phaikha hwnkhe lai, chwng jodi kok, nwng jodi kok bo manya hwnkhe lai, tamo aphuru step nano bobi rok khe de tong. Aphuru khe je maya sak maya ma khainai bele, try ma khainai bele, jodi sopai khe. Abono. Borok rok swrwng khe se manani, swrwngya khe khe phano maya wngya wng tongnai bele. Bono. Abono nwng rwchap di. Swrwng di. Khwnathokya ni bagwi se ang rwchapya. Tophano ang olo rogo naigana try khai nai wano. Khlai di tabuk, nini pora rok paikha hwnkhe lai time to mannai bele abo rogo. Aphuru rogo ma mannai. Pora paikha hwnkhe nini je tabuk Kokborok ni hapharo tei bude nwng kuchuk karono nini no. Tabuk je dosta tongmani aphuru tei bude saktharwi nwng samung tangno. Mankhe ba ang project kaham khe mankhe ba khaiwana ang jodi eko ani pora pai phano ang jodi kaham wngwi tongkho hwnkhe ba ang khaiwano ta. Abono. Hwnkhe takhukno, bukhukno, haino takhuk rok hin rwjak ang bo korok kwrak ma. Hwnkhe bukhukno paithak bwkhano thanglai siwano, hwnkhe haino hai kisa hambai ma yaphar phio chini kok khorango phai manjak phaimani bagwi. Hwnkhe chini Tripura hasteni lukurokno tabuk je chwrai rok kwlwgwi tongmani, poriya wngwi tongmani, aborokno kisa sawi khwna rwdi, bomtwi khwlaiwi chini dopha agokno. Takni tak je generation wngwi tongmani tak chwrai rok drugs ni bagwi twi wngwi tongo. Hinkhe tak HIV bo bangsuka. Hinkhe oboni bagwino chwng sana naio norok chwrai rokno sana muchugo, chwrai phano wngkha, ani sak soman phano wngkha, ani dara song phano wngkha. Hinkhe borokno sana naio je o hamya manwi se wngwi tongo, hinkhe o hamya no use se ta khaidi, tamni hinkhe nwng nijini oro rang bo kwrwi wngnai, waisa waisa rang kwrwi wng thangkhe nwng bwtwi khe nwng o bithi painani hinkhe nwng khoknani nangnai. Nwng khokna nango hinkhe nwng khokjagwi tamo ba nwng loss bole, nwng buino oro khogwi nwng manjagwi bujagwi se tongo hinkhe o bwsak samani slai nwng chaya tongmani chaya de ba. Abagwi chwng sana muchugo je chini lukurokno, je chwrairokno, norok drugs ni bagwi, o drugs no kaham hwnwi uansuk tong. Hamya se o drugs no, o bagwi no tabo ta chadi. Jodi porna muchukjakya hinkhe norok kam khai tongdi. Alka kam, kwbangma kam tongo. Hinkhe abagwi norokno sana muchugo, hamya manwi o ta kwdaldi. Belai no nangkukmani, bukhuk sai khwna rwkha. Omono je chwng nugwi tongo kami kami thangkha khe kunu phano khalaiya haino sari phang khe chuwak nwnglaigo, arak nwnglaigo, haino bodol bodol ayang waisa, ayang waisa khe wa wa khlaigwi bwrwi masa no khe wei wei khe swrwi laima rok. Nugwi tongo, nukmani bagwi se ma sao, amtwi khlaiwi, hinkhe bo tahai rokno. Nukya khe bai khe sana. Amtahai rokno, mane ta swrwng lai di, hamya no kwlai o, chini Tripura haste no teibo agok rw lai di, norok agok khe si teibo hamnai, chasai phainai, buini haste chwngsa sa khe wngwi tongma hai, chini haste bo chwngsa sa naithothok, rangchak hai, ruphai hai khlaigwi wngnai hai do bukhuk. Oh, bono. Hinkhe haino hai, bukhukno hambai ma yaphar phio kaham kaham kok sawi chini koklam panda o khwna rwmani bagwi. Belai, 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 belai hambai. Belai aram nangkha nwng bai kok sawi. Bahai ma tongkha. Belai no hambai, mane nwng bai bo kok sawi nai. Hinkhe tai ano tini o ringmani bagwi, kok khorango ringmani bagwi, oroni team member rokno, borokno belai hambai ma rio. Tamoni hinkhe tini oro phai se ang haikhe ani bwkhani kok je sana muchungmani kok samano. Tophano alka news channel o bo sakano, but haibano mane oro bo sao, oro bo sao. Abagwi ang jotono sana muchungo kaham kwrwng khe tongna bagwi, kunu hamya manwi rogo gwdalwi ta tongpai di. Abagwi chwng jotono kaham khe tongna bagwi aswkno. Aswkno belai belai no hambai bukhukno. Ao belai belai no hambai chini koklam panda no puilani simi amtahai khlai paithak jora naiwi tongmani bagwi, hinkhe bukhukno bo hambai ma yapharo je bini chopchama hoite je, bini Tripura hasteni lukurokni bagwi kaham kaham kokthairok sawi khwna rwmani bagwi chini kok khorangni wngwi koklam panda o. Amtahai khlaino chini, puilani simi paithak jora chwngno choya khlaiwi, mokol philya khlaiwi chwngno naiwi tongmani bagwi belai belai no hambai. Hinkhe amtahai khlaino chini, salsa salsa koroyawi nirokni bagwi chini Tripura hasteni thinangni athukiri rokno nirokni bwskango amtahai khlaino koklam panda o ang Suporna Jamatia tubui phainai, belai belai no hambai. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha.